Alla ti i ku xora dori yugonu ya. I hinne ɲa Alla gana de. I ku nan ti mani, a ti yaxarin pille yaxun ni njiwan pakkan baane ga ni ya ni. Yaxaru filli bi maxa i ra nta tonŋundini ro me naxa. Yaxaru sikki bi maxa i ra nta tonŋundini ro me naxa. Alla ga ti Qur'ana noxon di: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Alla toxo na kanu nan toxo na yaxaru hilli sikko ya, xo ra nta tonŋono su. Ta an ke nan toxo ti hunci baane ke be ga maxa no ke na bire nda wari me kamma. Yaxaru filli wa maxa kan noxon di. Hari na koton taxandi ro me naxa lantiya. An ga baanen kota ga na ken kini baanen ŋa. Mare manna kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Gelli ke yaxare ga ra nta ho bakka maxa. An ga kamana ŋa nan dimina la noxon di. An ga kamana haqqun perrinden ne kun kina kapalle maŋa. An na tu nan ti xoni, laxara kotan ŋa kite ŋa xaro me naxa. Ken ɲa ni laxara kotan ŋa i ku gabe warini, i karanu ku ɲengento ɲa ni. Fofo seti tolongon ta xo mbala xo ɲa ni. Na bure ŋa maxa njiwan pakka ɲa ni yebo. Ha. Kan xara tante laxara kotan ŋa xoni Allah subhanahu wa ta'ala ban korosi na ɲengenten bala xo ke. Xari hayi lenki. Hari kan noxon di an ga tante karasa ɲengente ɲa ni. Hari sefe moxo noxon ŋa to ti karasa ɲengente ɲa ni. Du toxo de, ke ya ni maɲo ŋa de, ke ya ni temu ŋa de, ke ya ni monkeri ŋa de. N ke ti yaxaren pana ke, amma ni ku diga mbano wa kono ken na ŋa.